piątek tysiące obywateli wyszło na zimne i oblodzone ulice Minneapolis, aby zaprotestować przeciwko trwającej akcji wobec imigrantów prowadzonej przez prezydenta USA Donalda Trumpa. W dniu skoordynowanych działań w całym stanie Minnesota setki firm zamknęły swoje podwoje, aby sprzeciwić się trwającej od tygodni federalnej operacji imigracyjnej w całym stanie, gdzie od początku tego miesiąca agenci ICE zastrzelili 2 obywateli USA. Protesty nabrały jeszcze większego rozmachu po tym, jak we wtorek zatrzymano 5-letniego Liama Conejo Ramosa wraz z ojcem. Jest on jednym z co najmniej 4 dzieci zatrzymanych w tym miesiącu w tej samej okolicy. Minnesota wystąpiła o tymczasowy nakaz wstrzymania operacji ICE. Jeżeli taki nakaz zostanie wydany przez sędziego federalnego, poskutkuje to wstrzymaniem operacji w całym stanie.